Tallinnas avati esimene perepesa, millest peaks kujunema uus hotspot lastevanematele ning seal saab olema isegi papside ring. Vaid üks hääl jäi puudu Tallinna linnapea Jevgeni Ossinovski umbusaldamisest. Umbusalduse poolt hääletas 39 volikogu liiget ja vastu oli üks volikogu liige. Üks liige ei osalenud aga hääletamisel. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Alustame linna juhtimise teemadel. Tallinna linnapea Jevgeni Ossinovski umbusaldamine jäi volikogus ühe hääle taha. Linnapea Ossinovski umbusaldamise poolt hääletas 39 volikogu liiget ja vastu oli üks volikogu liige. Üks kohal olnud liige hääletamisel ei osalenud. Volikogu saali oli täna kogunenud 41 saadikut. 40 saadikut oli vaja, et üldse linnapea Jevgeni Ossinovski umbusaldamist hääletada ja 40 häält oli vaja ka umbusalduseks. Ossinovskile heideti ette, et ta sai linnapeaks salajasel hääletusel ära tuntavalt tehtavate ristimärkide pärast hääletusel. Nii oleks teada saanud, mis erakonnast keegi nii-öelda valesti hääletas. Selline viis ei ole demokraatlik, ei ole läbipaistev, ei ole euroopalik, ehk siis kõik see, mida uus linnavõim lubas. Me ootame veel, mis hinnangu annab ka Eesti Vabariigi valimiskomisjon ja siis konsulteerime juristidega ja võtame vastu otsuse, mida me saame nüüd sellega edasi teha. Ja ega ma ei ütlegi, et see kokkusattumus on. Et lihtsalt samamoodi nagu fraktsioonid arutavad teatud küsimusi, nad võivad jõuda ühisele seisukohale selles osas, aga see, mida siis saadik kabiinis teeb, see on saadiku enda asja. Nagu arvata võiski, tulid umbusaldamisega kaasa Keskerakond ja EKRE. Ainsad erakonnad, kes pole hetkel Tallinnas võimul. Hääli tuli kokku 39, ehk üks hääl jäi puudu samamoodi, nagu oli ka Ossinovski valimisel linnapeaks teisel katsel. Seekord keegi pooli ei vahetanud ja linnapea jäi paika. Samas jääb Ossinovskit vähemalt järgmiste valimisteni saatma see üks hääl ja umbusaldus on tema toolist vaid ühe hääle kaugusel. Kui linnavõim suudab midagi ka ehitada või uut luua, siis on lootust, et nii see ka jääb. Praegu jääb mulje, et linnaisad vaid vallandavad ja lammutavad. Tervikuna juhtimisreform, mis tegelikult on suveks välja töötamisel, eestikeelsele haridusele ülemineku täiendatud uus tegevuskava, mis järgmisel nädalal on linnavalitsuse kabinetis, ühistranspordiliini võrgu ümber vaatamine, ma võin seda siin jätkata päris pikalt, näiteks tervishoiu valdkonna konsolideerimine, mis on väga suur reform selles valdkonnas, nii et igas valdkonnas on tegelikult väga ambitsioonikad sihid. Tuleb välja, et kinnisvara arendajate jaoks on suurim probleem suhtlemine ja koostöö omavalitsustega. Tallinna linn on omalt poolt ellu viinud näiteks muudatusi töökorralduses, et kiirendada detailplaneeringute protsesse. Kinnisvara arendajate jaoks on üks suurem murekoht arenduste elluviimisel üllatuslikud otsused ja muudatused keset planeeringute menetlusi. Tihtipeale me näemegi menetlustes seda, kus alustatakse mingit protsessi ja protsessi keskel tulevad kohaliku omavalitsuse poolt uued nõudmised. Noh, näiteks tuleb laiendada mingit parkimisala, näiteks ehitada mõni sotsiaalse eesmärgiga hoone, näiteks lasteaed. Detailplaneeringute menetlemine võib Tallinna linnas kesta senise praktika järgi aga aastaid, ka näiteks 10 aastat, mille vältel võib majanduslik olukord ja nõudlus palju muutuda. Mis on väga halb nendel pikkadel menetlustel, et poliitilised vaated muutuvad, otsustajad muutuvad ja siis tulevadki need nii-öelda üllatuslikud uued ootused omavalitsuselt, mis siis ühelt poolt nad takistavad selle menetluse jätkamist ja teiselt poolt ei muudavad selle, et isegi kui neid ei aksepteerida, muudavad need projektid hästi kalliks. Efektiivse töö korraldamise abil oleks võimalik menetlusi lühendada, arvab Piret Kergandberg. Linnale olla välja pakutud ka uut ametikohta igale arendusele oma projektijuht, sest praegu ei tea arendajad tihti, kes ja millisest ametist hetkel nende projektiga tegeleb. Planeerimisametis samuti väga tunnetame seda, et see nii-öelda järje hoidmine olgu siis planeeringutel või projekteerimistingimustel või teistel menetlustel, et väga oluline on see, et iga üks neist oleks siis kellegi konkreetse vastutada. Ja praegu valmistame ette struktuuri muudatust, et selline nii-öelda muudatus luua. Sisuliselt sellised ülesandeid täitvad ametikohad on nii-öelda praegu seda muudatust nende loomiseks me kavandame.
Mida linn on juba teinud, on muudatused selleks, et lühendada planeeringute menetlusprotsessi maksimaalselt 3 aastale. Mis tähendab seda, et see planeeringu menetlus on ka niivõrd efektiivne, et väliskeskkonna muutusest tulenevaid muudatusi oleks võimalikult vähe vaja sinna sisse viia. Perepesa on koht, kus kuni 7-aastaste laste vanemad saavad kõik koos lastega aega veeta ja küsida nõu laste kasvatamisel ning peresuhete hoidmisel. Perepesad on olemas juba nii Tartus, Viljandis, Türil, Elvas kui ka mujal Eestis. Ning nüüd avati viimaks esimene perepesaga Tallinnas. Seda puhku avanes nüüd ka uuele linnavalitsusele esimene lindilõikamise võimalus. Mina olen perepesa Tibu. Alles koorunud, värskelt. Tallinna kesklinnas avati esimene linna perepesa, ehk koht, mis hakkab olema kuni 7-aastaste pealinna laste ja nende vanemate jaoks oluline ühise ajaveetmise paik. Perepesa keskmes on argipäeviti avatud mängutuba, aga lisaks hakkavad seal regulaarselt toimuma nii vanematele kui ka lastele suunatud tasuta ühised vestluspäevad, beebihommikud ning käivitub ka isegi papside klubi. Näiteks juba reedel on meil sensoorsete tegevuste päev, tulevad erinevad kuivained, me saame neid tõsta, me saame neid erinevalt siis nii-öelda jaotada ja see arendab laste nii peenmotoorikat kui ka sensoorset talitust. Peale selle on lastevanematel võimalik pöörduda perepesas ka tasuta psühholoogi juurde. Keskuse laiem eesmärk ongi tagada, et väikeste laste vanemad ei jääks elus tekivate raskuste puhul üksi. Meie eesmärk ongi see, et me oleme hinnanguvaba, sõbralik, mõnus soe keskkond, kus on vanematel turvaline olla. Perepesa keskuse loomise ideest on Tallinnas räägitud pikalt ning möödunud aasta lõpus hakkaski eelmise linnavalitsuse koosseis keskuse ettevalmistustega pihta. Töö on tänaseks tehtud, kuid võimuvahetuse järel on nüüd lindilõikamisau värskelt ametisse astunud abilinnapeal Karl Sander Kasel. On kaua tehtud kaunike. Ma tein ise näite sellest, kuidas mina olin 20 aastal, kui ma esimene tütar sündis, abikaasa oli sama vana. Et selline just see võrgustiku puudus, ma arvan, suur probleem paljudele vanematele. Et see on hea meel, et Tallinn lõpuks oma esimese perepesa sai. Ja nüüd loodetavasti on nii nagu alati, et esimene on kõige raskem, aga edasi tuleb neid palju ja igasse linnasse. Rohkem infot vastavatud perepesa kohta leiab aadressilt perepesa.ee. Kalamaja muuseum konkureerib Euroopa muuseumide galal peaauhinnale. Seal võetakse arvesse nii koostööd kogukonnaga kui ka muid muuseumi omadusi. Tänavune Euroopa muuseumide gala toimub mai algul lõuna Portugalis. Portimao linnakesse kogunevad muuseumitöötajad üle Euroopa, arutatakse tööasju ja tunnustatakse endi keskelt tublimaid. Kaalal tasub pöialt toida Põhja-Tallinnas tegutsevale Eesti ühele omanäolisemale muuseumile. Kalamaja muuseum on esitatud 1 peaauhinna nominendiks. Lühikese tegutsemise jooksul on ära tehtud suur töö. Muuseum annab võimaluse kohaliku kogukonna liikmetele korraldada oma ruumides erinevaid näitusi. Lisaks võetakse koos linnastega ette erinevaid tuure. Seal on siis nii konverents, kui siis lõpuks on gala, kus tulemused nii-öelda kuulutatakse, et huviga ootame, läheme kohale, esineme, et kõik see saab siis tulema. Gaalale pääsemiseks tuli teha enda inglisekeelne tutvustus ning valmistada muuseumist 3-minutiline video. Selle jooksul tuli edastada Euroopale sõnum muuseumi erilisusest ja koostööst kohaliku kogukonnaga. See on ikka väga vinge, et kui üks Eesti väga väike muuseum, me ju tõesti pisike, kui mõelda, millised muuseum Eestis on, et väga väike inimeste tehtud muuseum on saanud siis sellise suure nominatsiooni, nagu valitud ühe Euroopa muuseumide aastaauhinna siis sekka, et nominatsiooniks. Tasub hoida pöialt ning ehk tuleb kaalalt Tallinna ihaldusväärne auhind. Tallinn korraldab ümber sportlaste toetamist. Linn sulgeb Tallinna spordikooli, mille tegevus on olnud läbipaistmatu. Toetused lähevad edaspidi kultuuri- ja spordiameti alluvusse. Tallinna linnavalitsus otsustas lõpetada Tallinna spordikooli tegevuse hiljemalt selle aasta 30. juuniks. Otsuse tingis spordikooli tegevuse puudujäägid. Ühtlasi soovib linn vähendada sarnaste tegevuste killustatust erinevate asutuste ja ametite vahel.
Kõige olulisem kokkuvõte sellest, et spordikoolis on asja tehtud lohakalt, räpakalt ja see juures tegelikult päris mitmeid olulisi linna enda seadusi ignoreerides. Sellele viitab eelmise aasta suvel tehtud linna sisekontrolli audit, kes kõik need probleemid üksipulgi välja tõi ja ära kaardistas. Käesoleva aasta eelarve on suures osas kaetud kehtivate lepingutega erinevate Tallinna spordiklubidega, kes pakuvad lisavõimalusi noortele saavutussportlastele. Nende lepingute täitmisega jätkab pärast spordikooli tegevuse lõpetamist Kultuuri- ja Spordiamet. Spordikooli kui allasutuse me tegevuse lõpetame. Samal ajal seda sisu, mida spordikool tegi, noorte saavutussporti toetamine ja noorte sporditalentidele lisavõimaluste pakkumine, sellega me jätkame. Tallinna Kultuuri- ja Spordiamet asub välja töötama volikogu korraga kooskõlas olevat toetusmeedet noorte saavutussportlaste toetamiseks. Tänavuseks aasta linnuks valiti lind, keda tõenäoliselt on iga eestlane kukkumas kuulnud. Loomulikult on selleks linnuks kägu. Muide ka Tallinnas on juba esimest käo kukkumist kuulda olnud. Millised erilisi linde ja kus kohas võib neid Tallinna linnas kuulda näha ja mida peaksime silmas pidama lindude pesitsemise ajal, kohe saame selgust. Tänavune aasta lind kägu on Eesti folkloori üks populaarsemaid linde. Tegemist on aga väga salapärase sulelisega. Isegi bioloogid ei tea tema kohta ülemäära palju. Näiteks ei teata siiani, kuhu Eesti käod talvituma lendavad. Juba vanarahvas kartis natukene, et kuhu nad lähevad, aga no, nemad kartsid lihtsalt seepärast, et nad ei teadnud, kui kaugele rändlinnud võivad minna, kas või näiteks teispoolsusesse. Aga no, meil on nagu vähe realistlikum küsimus, et meil on see aasta kavas panna 5 väikest raadiosaatjat kägude külge, GPS-saatjat. Ja siis me saame ehk teada. Kägu kukkub tavaliselt 21. aprillist kuni juuli alguseni. Vanarahvas uskus, et peale seda muutub kägu kulliks. Kägu elab maksimaalselt 40 aastat vanaks. Nad on tuntud ka selle poolest, et munevad teiste lindude pesadesse. Meie pealinnas kokku on aga üldse ligikaudu 260 linnuliiki, kellest 101 on looduskaitse all. Siin võib olla, kui aasta otsa linde vaadelda, võib ka juba 100 liiki linde looma ja territooriumilt kokku saada. No praegu siin iga päevaga tuleb uusi ja põnevaid tegelasi juurde, et just täna kuulsin esimest korda näiteks metslehelindu. Tõenäoliselt on kohal esimesed suitsupääsuksed, meie rahvuslinnud. Meie kandis on siis ka läbirändavaid hanesid võimalik vaadelda. Käivad meil loomaaia territooriumil. Neid on siin ka Kopli lahe peal, mere peal on siin loendatud viimastel nädalatel niimoodi 2500 kuni võib-olla 10 000 haneni. Tallinna ja lähipiirkonna parim linnuvaatluskoht on aga Paljassaare hoiuala, kus pesitseb ja peatub läbirändel arvukalt linnuliike. Teised põnevamad paigad linnuvaatluseks on Mustjõe merimetsa piirkond, Tiskre rannaniit ja Astangu mäeküla piirkond. 15. aprillil algas ka lindude pesitsemisaeg. Mida peaksime silmas pidama? Üks asi on see, et linnupesade ümber püüda neid mitte häirida. Näiteks kui linnupojad hakkavad ju pesast välja tulema, siis mitte niita seda rohtu, kuna nad peidavad ennast kas või röövlindude või kasside eest. Ja no, mida mina alati üleskutsun, et palun pange oma kassid kinni selleks pesitsusajaks. Linnud meie linnaruumis on väärtus oma ette, seega võiksime nende kohalolu hinnata ja neile pesitsemisrahu tagada. Kõik, kes kuulevad linnas aga kägu kukkumas, andke sellest teada Eesti Ornitoloogia veebilehel. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi ulatuvad lähipäevil õhusooja maksimumid 19 graadi juurde. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Kolmapäeval selge ilm puhub lõunatuul 2-4 meetrit sekundis, sooja 5-14 graadi. Neljapäeval vahelduva pilvisusega ilm õhtupoole läheb selgeks. Puhub idakaare tuul 2-3 meetrit sekundis, sooja 5-16 graadi. Reedel peamiselt pilves ilm puhub muutliku suunaga tuul 2-6 meetrit sekundis, sooja 7-12 graadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heitaga YouTube'i Linna meediakanalis. Kohtumiseni!